سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. Sahabat pada waktu itu terbagi dua. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. Bâdâ sè kon terro dhunnya karena mondhut harta rampasan perang, bâdâ sè kon aperrang betul-betul karena akhirat. Lah, gara-gara dhunnya ka'dinto kemudian perang ka'dinto dimenangkan oleh orang kafir. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto ada suatu pembelajaran bagi kita bahwa nalèkana berjuang ka'dinto para rabu, coba terbesar adalah urusan dhunnya. Nah, dâri ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan parlo ngaghâli perjuangan itu saja, Nabi bân para sahabat ka'dinto ghi' kacapo' dhunnya ka'dinto, napa polè pas dân ghulâ bân panjhennengngan. Nah, akhirnya kalah. Anapa perang Uhud ka'dinto ma' terjadi? Ka'dinto èstona ingin balas dendam. Orèng kafir dhimèn pernah kalah. Oleh sebelum setahun ka'dinto pernah kalah nèng perang Badar. Maka Abu Sufyan mengatur strategi untuk menyerang orang Islam nèng Madinah. Maka ka'dinto dân ghulâ bân panjhennengngan bâdâ ka'dinto. Akhirnya para rabu syuhada Uhud èasta'aghi bâdâ ka'dissa. Ka'dinto bâdâ astana pamana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hamzah. Sè asmana ka'dinto Sayyidina Hamzah. Hamzah. Lah, Sayyidina Hamzah ka'dinto yang paling parah. Bahkan ka'dinto èporak, atèna. Ya Allah, ya Allah. Bâdâ orèng bâbinè' ka'dinto para rabu Hindun. Yang ingin balas dendam. Kenapa? Karena dhimèn ka'dinto bâkto paperrangan sè matè'èn èngghi ka'dinto Sayyidina Hamzah. Bahkan ka'dinto ada unsur bâdâ fitnah, bahwa memang fitnah sebenarnya tidak seperti itu, fitnah. Dhâddhi sopajâ Sayyidina Hamzah ka'dinto anu. Dan Nabi juga pada waktu perang Uhud ka'dinto sampè' bâbâjâna ka'dinto bellâ. Bâbâjâna bellâ. Ya Allah, ya Sampè' Rasulullah. Ka'dinto sampè' berdarah-darah. Para sahabat usul, ngèrèng Nabi, sudah waktunya sekarang. Ajunan ka'dinto aghâdhuwân du'a kaangghuy makala orèng kafir. Tapi apa kata Nabi? Du'a kaulâ ta' èpènta'a nèng è dhunnya. Allah. Du'a kaulâ èpènta'a nèng akhèrat kaulâ. Allah, karena ya Allah. Nolongna ommaddhâ dân Allah, Allahumma shalli ala Muhammad, ya Allah. Du'a kaulâ ta' èpènta'a nèng è dhunnya. Allah. Du'a kaulâ èpènta'a nèng akhèrat kaulâ. Allah, karena ya Allah. Nolongna ommaddhâ dân Allah, Allahumma shalli ala Muhammad, ya Allah. Du'a kaulâ ta' èpènta'a nèng è dhunnya. Allah. Du'a kaulâ èpènta'a nèng akhèrat kaulâ. Allah, karena ya Allah. Nolongna ommaddhâ dân Allah, Allahumma shalli ala Muhammad, ya Allah. لكل نبي دعوة مستجابة. Setiap nabi itu punya doa yang mustajab. وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة. Dhâbuna Kanjeng Nabi, tang du'a ta' èpènta satèya. Allah. Èakhèrraghi nèng arè kiyamat, kèng ko' nolongna tang ommat tako' mè' bâdâ sè ta' salamet. Allahumma shalli. Dhâbuna Kanjeng Nabi, tang du'a ta' èpènta satèya. Allah. Èakhèrraghi nèng arè kiyamat, kèng ko' nolongna tang ommat tako' mè' bâdâ sè ta' salamet. Allahumma shalli. Dhâbuna Kanjeng Nabi, tang du'a ta' èpènta satèya. Allah. Èakhèrraghi nèng arè kiyamat, kèng ko' nolongna tang ommat tako' mè' bâdâ sè ta' salamet. Allahumma shalli. Pada waktu peperangan Uhud, Nabi Muhammad sudah celaka. Nabi Muhammad giginya ini sampai pecah, Ya Allah. Pelipisnya sampai berkeluar darah. Ya Allah. Pada waktu itu para sahabat minta kepada Nabi Muhammad, "Ngèrèng du'aaghi, Allah. Ngèrèng du'aaghi, rèng kafir bâli kala. Ya Allah. Abdhina ta' rida ajunan ancor kadhi ka'dinto." Allah, ya Allah. Tapi apa kata Nabi? "Enten kaulâ du'a ta' kala mangkèn. Nolongna ommaddhâ kaulâ. Nolongna ommaddhâ kaulâ. Malar moghâ ommaddhâ kaulâ, kaulâ ghuy mamaso' ka sowarghâ." Istajib lana, ya Rabbi. Istajib lana, ya Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è ka'dinto para rabu, ajunan bi Nabi entar ka raudhah. Bâdâ tolèsan sè cè' rajâna, "شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي." Tang syafa'at rè èsadhiyâ'aghi kaangghuy tang ommat sè jâ-rajâ dhusa. Allah. Ajunan sè jâ-rajâ dhusa ghu' lagghu' yang bâdâ syafa'at sareng Ghustè Kanjeng. Ya Allah, Allah. Nah, dân kaulâ bân panjhennengngan mangkèn para rabu hadir è tempat sè pernah èseddhi Kanjeng Nabi. Ya Allah. Sè pernah èseddhi Kanjeng Nabi. Ya Allah. Sè pernah èseddhi para sahabat. Sè pernah èperrang para sahabat. Kaulâ bân ajunan samangkèn para rabu nang-senneng bâdâ è ka'dinto. Nabi Muhammad sampè' bellâ bâbâjâna. Nabi Muhammad sampè' keluar darah pelipisnya. Ngèrèng kaulâ ajunan adu'a ka Allah. Malar moghâ kaulâ ajunan tarèma maso' sowarghâ. Istajib lana, ya Rabb, istajib lana, ya Allah. Amin, ya Allah. Amin, ya Allah, ya Allah. Kaulâ ajunan tarèma sareng Rasulullah. Istajib lana, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, istajib lana, ya Allah. Nalèkana bâdâ tètèyan, bâdâ Siratal Mustaqim, bâdâ mizan, tarèma sareng Ghustè Kanjeng. Istajib lana, ya Allah. Istajib lana, ya Allah. Para rabu, kaulâ ajunan bâdâ è addi'na astana Kanjeng Nabi, pabânnya' maos sholawat, pabânnya' maos sholawat. Bânnya' shalawat. Shalawat ajunan èolatè sareng Kanjeng Nabi. Ajunan èlaporraghi sareng Malaikat Jibril dâ' Kanjeng Nabi. Rèng seppona ajunan ghu'-lagghu' para rabu, bilâ ajunan salamet, rèng seppona ajunan jhughân salamet ghu'-lagghu'. Rèng seppona ajunan bhâkal salamet ghu'-lagghu'. Malar moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto sè 203 bânnè namong atarètan itu. Amin, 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 ya Allah. Amin. Amin. Amin, ya Allah, ya Allah, ya Allah. تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.